na kũtũkethya nĩ kenda twambĩĩsye ũneenany'a kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Karibu. Asante. Wamũkie ata? Amũkie nesa. Kethya mũsyaĩĩsya. Good morning. Kana mwamũka ata mũsyaĩĩsya. Nĩtwa Meshack Mwengei. Nĩ mwini wa mbathi sya gospel na nĩ mwanabiashara. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ wasya wĩ mwanabiashara na wĩ, yes, mwini. Wĩ na mbathi syĩ? Sya kũmũtaĩa Ngai. Oh. Na ũkĩ ũtandĩthya? Ngũnaa biashara tofauti. Nĩndesaa mavisa curios. Ndesaa kĩndũ kĩtawa curios, curios is a combination of art crafts. Syondo, syĩndũ sya mũthemba ũsu, mbangili, mavisa, syĩndũ mbingĩ. Alafu nzovasya kathangũ ka nylon. O, tũla twabanĩiwe Kenya. Ĩ, tũla twalilwe kũũ Kenya, twaendie ũseũvĩsya ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Kwoou ũseũvĩasya tũthangũ tũu va nũndũ Kenya yu tũtũmĩawa. Uganda. Aha. Kwoou kũu nĩmatũmĩaa mathangũ, yeah, asu. It's allowed. Aha. Nũndũ nĩenda tũneenanĩsye maũndũ ma ũtandĩthya. Waĩle kwambĩĩsya va ta mũtandĩthya nĩ kenda wĩse kwĩana ũvikĩĩe wĩthĩe nĩvavika vandũ wetwa, ũũ nĩ mũtandĩthya mũnene wĩyũngamĩtye wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda? Mũndũ aĩle kwambĩĩsya va? Ta kwa ngelekany'o, ilovi yaitũ nĩwasya Hustler Fund nĩ kwambĩĩsya ũtandĩthya na mũndũ akeana. Business kya mbee is nĩ kwĩyumya, nĩ kwĩlea, is something that you should have it, na determination. One thing ndonya kũtavya kana biashara, vai vandũ ũtambĩĩa in business. Saa ingĩ wĩw'aa nakũlw'a mũndũ, yu ĩ, ndonya kwata kũmantha mbesa siana ata nĩ kenda nambĩĩe biashara? Kĩla wĩ nakyo nĩkyo waĩle kwambĩĩa nakyo. Mũndũ ũtesaa matumbĩ nĩ mwana biashara. Matumbĩ nĩ kwenda ndwĩsa kwambĩĩa na more than 2000. Mũndũ ũla ũtesaa mũtula nĩ mwana biashara. Mũndũ ũla ũtesaa ng'ombe nĩ mwana biashara. Mũthoosi wa ng'ombe, wa ngalĩ nĩ mwana biashara. So nĩ kĩwango, ĩtengemeaa wĩna capacity kau ka kwambĩĩa business. Na ũisye vala ũkwambĩĩa. Then you find a way of growing. So in a way, ndonya kwasya, vai vandũ ũtambĩĩa biashara, so long as nĩwĩsĩ ve vala waimĩte. Nyie nasya nambĩĩie biashara vaasa. Nambĩĩie biashara ndisoma. Ata? Nĩ primary nyie neew'aa thĩna. Numĩte mũsyĩ waĩ, naĩiwe na thĩna mwingĩ mũno sana. Nyie navundĩiw'e tene namanya kũthũkũma hard work, wĩa wĩ vinya. Andũ aingĩ monaa njĩra nĩ ta neetwa Cerelac. Nĩmakonaa ta naethewe town. Naethewe vaa wa mũno. Na kwĩ mathaũ, kwĩ mathaũ, nyie naamũkaa kwakya, namanya tũka kwĩ mathaũ, ngamantha kĩting'ĩ kĩla kĩnene mũsyĩ ũsu, nũndũ kwĩ twĩ kĩtheka kĩnene, ndemeka, nĩ kenda nĩngaĩvya silingi 200 mothi mathaũnĩ. Sikũkũ yathengeea, nĩneesĩ ndingũa ngwĩsa kwona ngũa nĩ mũndũ. Kũu either syeekaa syĩndũ inuma sukulu natesaa kĩw'ũ. Alimũ ala manzomethie monthe mesĩ, natee kĩw'ũ mĩondonĩ. Soko ĩsu yonthe. Na kĩu twatesaa mũtũngi ya silingi 2 simũnĩ. We mwĩtu mũnini. Silingi 2 simũnĩ. Na ndiũtiwa mĩtũngi tena. Ndiũtia. Mwalimũ nditwaĩa. Ndisyokea nditwaa ndukanĩ. Kwĩ mũtumĩa wetawa Mwendo wa Mwĩthĩ na mũteie kĩu vyũ. Mama wetawa Kakwasi na mũteie. Yaani natee kĩu soko ya mĩondonĩ vyũ. So it is like, nĩneesĩ kwitũ kwĩ thĩna. Na ngamanya kana mbesa ikĩtaa ũmanthwa. Na nambĩĩie unyi, that was me. Nĩ high school, nasomie Angela Mũlinge Secondary School. Nambĩĩie ũsave tene. Nũndũ nĩneesĩ nyie, vaa kwitũ numĩte, nyie nĩnĩsĩ ve na thĩna. Kũu nyie nĩnaendaa wake komakomaa na aũme angĩ matesaa mĩvuto, mawa mbuto silingi 75. No, mawa 50, makatumĩthya, makatila ona matilĩthya na 25, makatavĩana. Ĩkathekevangw'a. Ĩkaseũvw'a nĩ kenda yĩanĩe, mĩvuto ĩsu nũndũ mokaa mĩanĩte. Na wethĩa nyie nzyaĩtye nĩ andũ aa ndonya kwĩka ata? Na nĩnĩsĩ nyie namina sukulu, ndi vandũ nĩsĩ ndonya ũthi. Kũu nyie nasevĩte mbesa. Nĩsĩ ũkomana na madam wĩtawa Salome vaa waĩ HR witũ. Nĩwambĩie mbesa syakwa. Kũu naendie na kuia mbesa nĩsĩ, at least no nditonya ũtũmĩvuto tũu namina sukulu ndikathĩny'e mũndũ. So mũndũ ambĩĩaa o vandũ. Na nĩndonya kwasya nyie in business, nũndũ biashara yaĩ kyongo. Kamera ka mbee naũie silingi 850, na ũie na installments. Kamera. Kaĩ kakasembera, kaĩ ka analog na vinyĩ yangĩ wa kambato. Waetaa vaa ũkakĩtwa ng'anda ũkwona vaa nthĩnĩ. 800 silingi 50. Na ate mwana twa Mwendo wa Ngandi. Na namwĩvaa mbola na installment, nũndũ mbesa isyaĩvo, nũndũ namina sukulu, navinga sukulu. Noosaa kĩsululu, nake takwĩa kĩsululu kyukyu. Noosaa kĩsululu kyukyu, ngathiũka ũtũi w'onthe. Ngũrĩte visa na silingi 20. Nũndũ nĩnĩsĩ mũsivi wa silingi, nĩ wa visa 36. Twathambĩsĩsye ilĩ, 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 ilĩ. Ĩĩ. Kwoou na ũkũna ilĩ isu silingi 40. Ĩĩ. Kwoou wĩthiũũka wosete wakũna ũine wa ka deposit ka mbao. Mbao ũkosa wetete. Wetete visa. Kwoou ndivola mũsivi twakũnaa uma 1440. Nĩweta kuma Masakũ ũkothambĩthya. So it was a business. Nũndũ nĩneekĩie 800, nĩnaũaa mũsivi ũsu. Na nĩnaokaa ngakũna, nĩneekĩa capital ya kũthambĩthya. Na nĩnamanthaa kavaita kauma vo ka silingi 100. So that was business. Kwoou biashara wambĩĩa na kĩla wĩ nakyo. Na ĩndĩ wĩambĩĩa grow from there. When wangũlya ngewa sya Uwezo Fund na mbesa isu sinanenganawa, ndyĩsĩ kana nĩndonya kwasya iambĩa kana iambĩa, itengemea biashara wĩkĩaa, biashara ũla ũkũna, weekĩa, yumasya mbesa siana ata. That is it. Ũmũnthĩ ũkokĩla ũkambĩa nĩ na 100,000, na nĩenda ũkũna biashara, for example. Na ũngĩ ayũkĩla aimbĩa na 20,000, na nĩenda ũkũna biashara. You can be so surprised. Ũkethĩa mũndũ wa 20,000, no mbesa kũte iwe. Nĩkĩ? Nũndũ 20,000 mwenengaa vaita mwingĩ kũte 100,000. Nũitengemea tesa yake. Ve mũndũ wĩkĩaa, ve biashara ũtonya ĩkĩa 100,000, ũkwate vaita wa 50%, ũkwata 50,000. Na ĩtonya kwĩthĩa weekĩa ngili isu 100, na ũkwata vaita 50,000, ĩtonya kuma after 3 months. That is business. Ve ũngĩ wĩkĩaa ngili mbao, akakwata silingi syake o 20%, na 20% isu amyonaa daily, kana amyona after 2 days. Wakũna per month, wĩthĩa mũndũ wa 100,000 wĩ ĩtina wake. So, vai mbesa ũtambĩĩa biashara nasyo, ĩtengemea ũkũna masavu mai, nĩta kyaũ? Na income ĩla ĩkũkwata vuvu yuma ata, na yuma after how long? Yeah. Nĩenda twendee na ũthuthya ala mekwĩw'a me nthĩ na mena mbesa nini itambĩĩa viasala. Wauma ũkũna visa, nĩenda tũnengane tũelesye mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yonthe nĩ kenda ala mena nzika sya Tita nĩtonya, na me vaaya nthĩ mekwona Tita nĩendeea ngavikĩĩa kwĩtha nĩ mũtandĩthya mũnene, maĩle kũendeea ata? Wamina ũkũna visa waendeeie kyaũ? Namina ũkũna visa, naminie sukulu. Namina sukulu, ndyakwĩa nasavĩte tũvesa. Syo savings ii syaumaa va? Nauma, nĩngĩ nakũnaa visa, na nakũna visa tavinga sukulu. Kala nasavie no ndanganengana ngaiĩwa sukulu. Uwe ndwatũmĩaa sukulu? Ndyaĩ kolokolo, by the way. Nĩ mbwangu ya kolokolo, lakini naĩ mũseo mũno. Ndyanangaa mbesa syakwa. Kũu nyie mbesa syakwa katakwata kafaida. Neesĩ syakwa syaĩ sya ũng'ara, o kũya tũmandasi, na tũkĩndii, neesĩ ũu. So, nĩnasavĩaa tũmang'otele twakwa. Na unfortunately, ndonya kwasya, ndoto ĩla naĩ nayo ya mbesa ila nasavĩte, ndya happen nesa nũndũ namina sukulu, I lost my mom immediately, December ĩsu. Na mamu wakwa ambĩte, amba ũka vaa mũsyĩ ũndũ ĩvinda yu kũuĩte mũno, twambe kũĩma. So mbesa syakwa nekala o nginĩte, lakini nona icio natũmĩaa. So naonie maũndũ yu mathũka, mamu wetwa, yu no nĩtiawa mũsyĩ. Naendeie no, isu nocio pocket money yakwa. Then, hiyo January, nooka, no, nookie Ilovi February, nasyoka Ilovi yu. Na nookie Ilovi, ve vesa wakwa atesaa necklaces no sya ici curios, syĩndũ ikwĩta curios. African, Kariakoo. So na request yu nambĩĩa kũi kwake, kũmũtetheesya ũtuma. But nyie yu nũndũ nyie neesĩ, nyie nĩenda biashara, and I'm looking for business. Nĩnĩsĩ saa isu mũndũ ũndũ wa college. Nĩnĩsĩ ethwa nĩ college, either nyie nĩtwae. Nĩneesĩ kabisa, what I can do is to learn from, nĩneesĩ nĩenda learn nĩ vau. Kũu nĩ o vau namũtumĩisye o like a month. Tũsũa tutu. O nĩendee na kũ learn. Yoi, na twawa wanyoe ndonya kwĩka ata. Yu ethĩa no, nĩona idea ya kũkũna kĩndũ kwambĩa biashara ĩsu, to do that. But nakwata chance. Nakwata chance through my sister. Waya natwawa nĩ mwana mũmeru wekalaa Uganda. Namwĩa no mbonye Uganda. O ngathi ngeka ata. Nake yu aya navutwa wĩanĩ. Aya twaanie, na isyokethĩa wothelile. Kũu nake amanthaa ũndũ kũsyoka kũna tũbiashara. So, what happened? Ambĩie, what we can do, we mwene aĩ na mũvango ve kambeni nake walanĩte vala kaĩ kakuaa tũkamera tũngĩ twaĩ tũfake tumaa 500 a kĩndũ. Na sitawa ta woma ino, sitawa ta nyamũ ici sya syĩkĩawa lĩu. Dishes sya syĩndũ isu. Hot pots. Hot pots. Ũ aĩ na kaidea ko, nake akaoa va, akathi ũta Kampala. Namwĩa, "Tũthi ĩmwe yu. Tũthi ĩmwe yu, tũkambĩle vau yu. Tũthi nakwa, tũthi." Nainosa ka passport, na ila mbesa syakwa. Nayosia passport, ya tũvesa twakwa. O ngileti. Na yu nĩwĩsĩ nĩtwathi Uganda. But tũithi Uganda, itũ ndũvaa naĩ. Nyie nĩsĩ kwĩneenea. Nyie ndiĩ soko manza. Kalaa wĩsĩ. Paa naĩ, nĩnĩmanyanie na andũ. Ve madam wĩtawa Mweni. Nanenie nake namwĩa Mweni, nenda ũthi Uganda. Mwa naomba tu, nenge tũlatũ. Nona siatũ sya Masai. Siatũ sya Masai, ĩvinda yu kwaĩ, karĩ yakwa kwaĩ siatũ syaĩ fake. Weekĩa, wa ũivika soko ĩkathela vaa nthĩ. Kĩkanyaĩĩkana. Lakini at least no syekalaa. Namwĩa ndethya siatũ ii sya Masai. Na nyie ĩla sista wakwa namwĩa naku nenge tũsũla. Nĩngamanya ngũthi ũmantha soko. Twaĩ Uganda. Yu twaĩ Uganda yu twatũie na mwana ũyu agreement nĩ twaĩle ũtũa nake. Na nũndũ nake osete syĩndũ kũndũ. Twata. Tũnyile nginya ka commission ĩla ngwongela ũnye newa kĩĩ nĩ silingi 100. Nata 120 20 yakwa. Twathiũka thiũkanga, tũthiũka kuma sukulu ya ndi kĩndũ ngwona. Twathi kũtamantha matuka. Ala machurio, twaitwata. Twaitwanengana si, twakovwa. Twakitie ũkovwa. Ona mũyaĩvwa. Saa isu tũkwĩ kũu sisa kwenda harusi after 2 weeks. Nalosyoka Kenya. Nĩngovete syĩndũ syene. Nina masũa ma sister akwa. Na nina siatũ sya friend yake. Na kwĩna no nengũkĩa. We. Na waina return ticket. Ndiaĩvĩte, but at least no twombanĩsye tũvesa. But ĩ naĩvie, na ndukanĩ ya kĩveti kĩmwe kyaĩ na nduka ya mũthemba ũsu na mũũme e minister. Mama ũmwe wĩtawa Han, Mũgĩkũyũ ũtoto kuku, oka amũtetea amwĩa, "Lipa mtoto." Mwana, netawa mwana 203. Na ii mũomonĩ, ndimwa ndĩve mbesa syakwa. Nona nũkũmbĩwa. Aya, yu vala twaendie kuia syĩndũ ii tũtewe. Ve ala mokie mauta masembete, maĩtye, "Nipate kwa duka, nipate kwa duka." Nĩwolwa vala syathi. Nũndũ mbee wĩ mweni vau. Nĩ mweni, ndikĩndũ ndĩsĩ. Ndyathũkũma ĩngĩ. Nĩyo ya mbee. So I started from there. Na twasyokie kũu twokie, we no twenũkĩte kĩndũ no kaneelesya. But I think I came with 18,000 kana 20, around there. No kana wĩelosyoka na roughly nae mũtae mũno we, ndiaĩwĩte kwota. No kana amea yu nĩnũmbanĩsye ino, lakini ndiyo kute mwĩve. Nenda mũni allowance yoke ĩngĩ ngandwe. Na ĩtha nĩvatonyeka, mũimbongela tũngĩ. Nĩsyoke natw'o. Ũyũ katate ĩngĩ. Katate ĩngĩ. So, ikakuwa hivyo. Na nũndũ nyie navangĩte I'll do business kwa ũseo kana kwa ũthũku naĩtye, nĩngwĩmba nĩ patient. My brother-in-law nĩwasyokie Kenya after 3 months. Na nyie na aneenea na mwana ũngĩ yu anzongangie, nĩkalae kwake. I could not afford to pay a house. Nĩkalae kwake nĩ kenda wĩthĩe in a way, nĩndonya kwĩthĩa ndikũnĩa tũbiashara twakwa vau. Yu nĩũkĩla ngathi town, ngathi tũla tũtukanĩ twakwa. Tũsũla, nyie nĩkĩte mũsũa vaa kw'oko. Ngathi ũka na mau, Kampala. Ngalea ũkũlw'a ĩkũlyo nĩ mũndũ. Na tũsũla tũu twa silingi 15, Masai Market. Na twa lots tũta silingi 30. Lakini nakosa customer. Maisha kũtata. Lakini nĩnasya nyie ndikasyoka Kenya, ne ndisyoka Kenya. Nĩng'ang'ana vyũ nginya nĩse kũkĩla. Yu nĩkyo craft nambĩĩa learn slowly. Wĩthĩa nĩngũsisya kĩna. Ngagĩwa kyumaa Kenya, kĩtesawa silingi 250. Vakyoka wholesale kĩtesawa ata, kĩtesawa 500. Okay. Capital nĩ nayo? Aiye. Nambĩĩa nakwata, navika nambĩĩa kũmantha 2500, ngatũma na pisi 10. Yu namanya andũ ma mbasi, ala mokĩte Kenya. Nũndũ si vindu iko ya M-Pesa. Kũu ngekĩa vaa syana. Na ndiandĩkĩa brother wakwa wĩtawa Mũli, vau ũlũ. Ndimwĩa, "Osa kavaasya kau. Thooe kĩna, syoka manenge ĩngĩ mambete." Yu namũkaa yu ngekala vu mbasinĩ kwakya. Ngekala vau. Yu mambĩa ũmbĩta kamwana. Netawa kamwana. Ngekala vu kwakya. Mũndũ akaũka akambĩa, "Nĩna kathangũ kaku." Ngamũnengela ngũmũnenga. Saa 7 ngathi craft kai ngambĩa ngatũa. So nikaendelea hivyo hivyo. That was 203, 03. Nang'ang'ana, weethĩa maisha meona vinya we, nasa ndisyoka. Nesa noko su, nekaile mũno ndekũka. 04 ivo ivo, capital yambĩĩa ũraisika, yambĩĩa kwĩana. Nesa kwa no vaka cotton. Cotton yasa kwĩana we. Navikisye 100,000. Ya. In 2 years navikisye 100,000 syakwa ite sya mũndũ. Ivo ivo. Ĩĩ, naendeea ivo. Kweka ngũkũlye ĩ, ũtanaendeea. Vau kwasya wendaa kwĩkala weteele mbasi syũke. Nĩwethaa wĩsĩ mbasi ĩla ĩkũkũetea malĩ yaku? Ĩyu ĩla nekaile ũsĩ naendie nembwa nĩ social namo. Wethĩe namanyana na mbasi isu yĩna nganya, ĩ, mambo nĩtawa nganya, kwitũ ĩ vana. Ĩ, nenge namba yaku ya simũ. Kwa aithi ndiasya nganya wauma, ndimwe ve kathangũ enda ũkambete. Athi anewa imbete, ndikala vu imbete. Nĩmũnenga o 500. Na wona 500 ĩvinda ĩsu mbesa mbingĩ. Yaĩ mbesa mbingĩ. Kũmaanisha waseũvĩsye yu, nĩwambĩĩsye kũseũvya mbesa syaingĩva. Nũsĩ yu natho, nũsĩ kana ndũkokũlwa kana kũtwaa mũio nthĩ ĩngĩ, ve duty. Ĩĩ. Kũu welevea mbasi isu kũkuĩa na duty. So, ĩmba ĩ a bit expensive nũndũ yu mũthenya ndũmaa mũio mũingo. Na ngakwony'a yu nĩnakwotiwe quote, nĩna yo vaa simũnĩ, waĩle ũtwawa airport ũmũnthĩ. Nĩnakwotiwe 80 kilo, 80 kgs na DHL 315,000. 315,000. Yu wakũna masavu asu yĩthĩa ũmbũi ũguo, ĩthĩa ona titi wa mbesa isu. So ĩtengemea duty na vala kũthi. Kwoou yu kwetwa Uganda ve mandĩvasi, mandĩvasi na nĩnaĩle kwĩthĩa naĩvĩa customs. Lakini mũndũ ũsu nĩwe wooka atetea, anena andũ ma custom amea, "Ano kamũlilo kanini ka kamũndũ tũkũeya, weya 300." O ũndũ tũnenganae kũu ngalĩnĩ. Ene. Kwoou it is a bit expensive, ndĩmbwa yĩ cheap. Na yu waweta kana ve mĩio ona ũtwaa nza. Wavikangie kwambĩsya kũ export nthĩ sya nza? Naendie nakwĩa 204 na nang'ang'ana 05. Wĩthĩa noneananga, nambĩĩa manyana na andũ. Noka na join katimu keka exhibitions. Twathi exhibition, twambĩĩa exhibition yo syaku Uganda, twathi Mbarara ivo ivo. Twambĩĩa Zambia. Zambia naendie exhibition ya mbee vandũ vetwa Dola. That was 2005, 2006. Naĩ Dola, twathi vandũ vetwa Kitwe in Zambia. Naĩ vandũ vetwa Solwezi, border ya Angola na Zambia. Naendeea twalika Congo, Lubumbashi. Twathũkũma thũkũmanga we yu. Nĩthi ngakua mũio kũũ, tũkai tũkathũkũma we. No kũng'ang'ana saa isu, no ũkũkokela ũkongamĩa andũ kamĩaĩ. Yu nyie nĩna ngili siana ũndũ mũna. Nĩna mũio wa ngili 100 kwaku na nĩna 50. No ngũne 50 ũkanenga wa 100 twathũkũmaa oou. Ũkethĩa ũithi we, wĩna isyaku lakini makwali no ũkuĩte. Ũkathi, ũkathi, ũkathũkũma. Wooka ũkamba ũnenga andũ. Ona thano ndiela vaita, ũkatia no mũio, ũla ũtatete. Ũsi at least no, ũsi watuĩka waku, no wa grow. You might not have cash, lakini ĩla wai wathũkũma, na wĩ mũtae. Ne wemba wĩ determined kana mũndũ ũũ nũndaĩte. Naĩle ũmũĩva, nũndũ wa ũnĩ, wamũĩva, mũio ũla wĩtialĩte, nĩ waku. So nĩwakwata, nĩwongela capital. So nathũkũma, nathũkũma, lakini nona, you need a lot of energy, kũnoa nĩw'a nĩnoa mũno, na Kampala nona kwĩ potential, nasyoka nekalata, nasyoka Kampala. Naendeea, noethĩa Kampala nĩsĩ, kũkwata mũio Kampala takes long, a short time, na kwĩ matuka orders, so long as you look for orders, no ũthiũkaa. So nye nekala Kampala neyũmĩsya mũno. Actually, it was a surprise that ũla wandwaie Uganda, ekaile kũnyi nesio mũtũnge Uganda, my brother-in-law. Nye nesio mwĩa yu ũka ĩngĩ yu. Ũka yu Kampala yu. Yuka yu ngũrĩ. Na oka na endee nesa, endee nesa mũno sana. So, at least, biashara ĩnindaa determination, yendaa kwĩyũmĩsya kwingĩ na kwĩthĩa wĩsĩ kana ti kĩndũ waĩle kwĩtha yu ũimanthana nakyo ũnĩ ũamũke wĩthĩe ũkwatie. It is something that grows slowly. Waĩle kwĩana mbola, na andũ mavalũkĩlaa mũtiani kwĩthĩa kwenda mũno. Ũkethĩa nũndũ yu nĩnoka tethĩa, for example, nĩnoka na nĩ interact naku, na ũtesaa malaa ano, na nethĩa wĩna nduka ya malaa 100, na nye nembwa na malaa elĩ. Yu ũkethĩa nĩtũkũyumantha maloan, nĩkenda nũke nĩ show off. Wakũna biashara sya show off, ndũendaa vandũ. Lakini ũkamanya nyie, nĩ grow na biashara twasya ũthwii nĩ material mevu. Na faida nĩ after expense. Ũmũnthĩ etha waũa kĩkombe kĩĩ kĩw'ũ kĩno, silingi 10. Na nĩwĩsĩ kĩkombe kĩĩ nĩkyo ũtengemeaa. Na kĩkombe kĩĩ wate 10 ũtesaa mbaũ. Kĩkombe kĩu kĩkumĩaa rent ya ngili 10. Kĩkombe kĩu kĩkumĩaa lĩu. Nĩkyo kĩkumĩaa, yani wakũna mahesabu. Expense yaku ĩla ũtũmĩaa katika business yaku, nĩyo kĩla kyatiala nĩkyo kyaĩle ũtuma ũgrow. So tũvalũkĩlaa kũlwa na tweekĩa capital mũvuko, etha twĩ na mbesa wata, weekĩa ngili syaku 100 mũvuko, ũyona kana nĩ syaku. Ndũlwa sya biasala. Sya biasala. Ũi divert mbesa. Kana ũilea kwĩanĩwa nĩ ũndũ ũmwe, ũyĩthĩa kĩla ũkwĩkaa nĩ kĩũkũĩvaa. Lakini ũndũ wenda kwoneka, yu nyie Meshack, for example, ndesaa Curio. Nũndũ nyie ngũte biashara mbingĩ, ngũte transport, ngũte syĩndũ mbingĩ kuma nambĩa biashara. By the end of the day, nesie kwĩthĩa pe ĩla yaku Ngai wakwĩĩie, ĩĩ nĩ ĩla wĩsĩ vyũ. Na ũyũlwa kana these 100,000 syakwa, ti mbesa syakwa syaonany'a kana nĩ na mbesa, nĩ sya business. Na kyakwa tonya mboe na ngili 100 kana ngili 500 kana milioni 1, wĩ katika business. Lakini kĩla kyaku waĩle kwĩtha ũitembea nakyo no ngili 50 kana no ngili 20. Na ũyĩthĩa kana nĩwaĩle kwĩ budget na chuchu kĩano, tũvalũkĩlaa mũtĩ nĩ kwĩthĩa nĩtumaa nza ya ũkweli wa business. Na tiũlwa kana mbesa sya biashara nĩ sya biashara. Na tũitũmĩa naĩ. Na tũitũmĩa naĩ, Tũyaa, wĩsa kwĩthĩa, wĩsa ĩthĩa, nĩwona andũ wĩsa ĩthĩa me makoani, mũndũ akũnie biashara weethĩa angĩe kwovwa. Nĩkwĩthĩwa nĩwũlilwe, na yu nũndũ nĩwĩ mbesa capital wĩthi ũkova, ũkova, na bado yũlwa ti syaku. Wĩitũmĩa naĩ. So, it is very important ũkethĩa in business, nĩwamanya what you need to do and what you should not do. Na ũkamanya kĩla vala ũtaĩle kũvĩtũka mũvaka katika biashara yaku. So, ĩla wasya kĩla tũ need kwĩka na kĩla tũlaĩlĩte kwĩka, kĩla twaĩle kwĩka mbee nĩ kyaũ? Katika business. Katika business waĩle mbwa wĩ determined katika biashara mbee. Secondly, nĩwaĩle kwĩthĩa wĩkũna masaa. For example, leka nĩtũmĩe takwa. Yu nyie nĩkalaa ngĩkala ũu ngethukĩĩsya mesh. Ngethĩa nĩngũ need, nditane na mbesa, ve ũndũ ũna ũnĩ need kĩna, ũna ũnĩ need kĩna, na nĩngũ need mbesa, naĩle kwĩka ata? Naĩle kũkĩla ngoka kũla kwĩ Faith, ngamwĩa Faith yu, nenge 100,000, kana ngathi ngata kĩndũ kyakwa nĩnaĩ nakyo, aiye. Nĩkalaa ngasya yu, let me look for the business, nĩmanthe mbesa vala ikuma. Kya mbee, nĩwaĩle kwĩthĩa wĩ, maitawa atendi, wĩ aggressive katika kĩla ũkwĩka. Nyie ũmũnthĩ nĩnĩw'aa mũyo ona neighbor ũla wakwa mũthũkũma nake e aggressive. Ona ini compete. Nũndũ mũndũ ũsu nĩwĩsĩ kĩla ũkũmantha, nũkũ need kũ grow. Kwoou, nũndũ mwe, nyie nĩ vata politicians. Politicians is as, yani nĩ kĩnengo. Nĩ kĩnengo. Nũndũ mũndũ ũsu wonaa e kĩndũ kĩmũsukumĩte ũkethĩa. Kĩndũ kĩ nthakamenĩ. Ũũ nĩ mũndũ mendũ, lakini monga mau maindũ. Maindũ nĩ kĩ, wenda wĩtie kĩvĩla kya governor, for example. Na wenda kya governor. Ũkethĩa andũ asu maindũ, ũkethĩa kwĩthĩa wona mũndũ ũtwaĩkĩwe, ndekĩmena. Mũndũ ũsu na aggressive, ve kĩla ũsembanĩtye, ndenda ũmanya. Mũndũ wĩ katika kĩla ũkwĩka, mũndũ wĩsĩ niwe boss waku, yani, mũndũ asya ata, you are boss on your own. Your own boss. Na nĩwaĩle kũmanya kana wakoma, maisha maku makoma. Waĩle mba wĩ aggressive. Ũkethĩa nĩũkĩla kwakya ũkasya, yu takwa nĩũkĩla ngasya ĩ, yu no nĩmanthaa biashara, ngakũnĩa andũ customer. Ona mũndũ ũla ngamwĩa mwa ngany'a thĩ. Mwa ndina kĩna. O nĩsĩ ndinakyo. Ndina kĩna ĩ. Kĩ ready. Pieces 1000. No mbosea. Ambĩa nũkũmbosea 200, ngasemba ngawa maana asu meana? Elĩ. Maana asu elĩ, ngamũtũmĩa. Likana ĩvinda yĩmwe nĩ Uganda, naseũvisye mbesa in a day. Naendie naku ve mũtumĩa wasovasya ngovia na ayĩkĩa embroidery vaa, andĩka Uganda. Na atesaa ngovia isu a bit expensive, I think. Atesaa ngovia silingi 500. Mũthenya ũmwe nĩtheete, ũndũ nenekete kabotiki vaa Huruma. Kaĩ ka siatũ na ngũa, numasya Uganda kwa ngekĩa. Nĩnethĩa ngovia vandũ ndiwa sya kũka ndukanĩ. Nona I love Uganda, embroidery. Nona iti sya churio, tile tũteyawa, lakini tofauti. Nea mũndũ ũsu kambonenga ndasani ĩmwe, namũkũlya mbesa siana. Ambĩa, yoka silingi 100. Ndasani ĩmwe by that time. Yoka silingi around 500 kana 6 ndikona. Ndasani? Ĩĩ. Ya. Namwĩa kambonenga tũndasani tũtano. Anenga. Na nang'atasyo kuku kũla naĩ supplier kuma ndukanĩ. Nainaia ndukanĩ ya mũndũ. Analika matukanĩ. Ngwete kandasani kamwe. Nainea mũndũ mũka ũngĩ nĩwĩsĩ ũndũ thi. Nĩna ngovi ĩno yu, nĩnasyo, nĩna tũnini, nĩna tũnini, nĩna tũnini, nĩnaetie o kidogo. Na nĩta, yu naola. Wona ndesa ngovi ĩmwe na silingi 500. Wetha nasema nĩ mataa maatũ. Lakini natewa silingi 20. Ona yavikĩte, yauma silingi 20 nini. Natewa 50 bob. Ũndũ natewa 600 one dozen. Oh. Madam ũsu asisya ngovia nĩsyaoleka. Ambĩa, "Meshi wĩna siana?" Namwĩa nĩna ndasani itano. Ambĩa, "Mbete ndokata. Usiambie mtu." Na oka namwete, namwĩa, "Nũsĩ ũndũ, ambonenga three quarter ya mbesa. Nĩkwatĩa moko nũndũ ndina ingĩ." Anenga, anenga noosa kamota, nona atwa mbele, noosa ĩngĩ nathea ĩngĩ nthĩ. Nĩnaoa ĩngĩ, nooka ĩngĩ, nooka ndukanĩ ya ũngĩ. The same. Na atee mũthenya ũsu nasũvĩ 100,000. Nũndũ kĩla mũndũ ona sya laisi na nĩ nini. Nĩsiũthela oyu. Lakini osie kusumĩte syũkia container amwe nakekĩa ndukanĩ. Nate ngovi isu, nata kwanza, nata nakwata mbesa, nakwata nzĩa na mboka Ilovi, noko relax sionga mũthenya ũsu. Ndisyoka mama ũmwe, nĩwesietwa best yakwa. Ambĩa, mambĩtaa Kyalo. Ambĩa, "Kyalo, if you have not bought helicopter, Na mwene ambĩa anakili atheete. Ũsu nao maoka nĩmambĩa kũwaima yumalũkya nũndũ no ngovia ĩla ya kawaida. Ambĩa nĩ sio thĩinĩ ya sianĩkĩtwe vaya kando. Lakini at the end of the day wethĩa bado ona nĩkĩte thoa ndivithĩe kũmĩona ndatĩte mĩona no ndu nyende gwĩte nĩ ndio mantha thĩimani thela thĩuma. No mandie kona kwa oka. Sumalũkirie kũũnza syatana matukani. Kwethĩa bado thoa tũtiende kĩndũ kĩnini. Kũnye ngovi isu nata. So for example, you need to be aggressive. Lazima wĩthĩe wĩna strategy ũkekala ũkasya ĩ. Ũmũnthĩ saa ingĩ nũndũ wonaa wĩna nduka, ũkekala wĩna display, ũkekala, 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 after 2 months ũkasya yu, kĩĩ nũndũ nĩyĩte ngalĩko ĩ, eka nĩthamye nĩye ngalĩko ĩ ĩngĩ. Ũka rearrange nduka yaku, ũkethĩa kana ta ũetie stock. Nũndũ naete. So in business waĩle wĩ aggressive, ũkekala ũpambĩte new ideas in business. Ndwĩsilya. No yĩsilya. Wale ũsũanĩa andũ ĩvo. Nũndũ ũmwe no mũnthĩ ngũlasya kĩtumi. Ũkethĩa mũndũ ũkũnie biashara ĩmwe myaka 20 kana 15. Na mũndũ ũsu tembwaa na kĩndũ. Na akakwĩa biashara yathũkie. Na ndake mwana mwana kana nĩkĩ notia biashara ĩsu ũkakũnenge. Kwa hivyo mo wasianĩwe ũkatwĩka we yu. Watwĩkie ũtesae matumbĩ. Na yu wĩsĩ wau. Kana ũsovasya mbwa, na ndũ ũndũ ũngĩ wĩka. Nyie nasya ndi ũndũ ndeka, ve ĩvinda natheleilwe wĩa wakwa wathũkie. Na ĩna arrange kũta mĩtulo kwanza na ngakamantha kamwana ka wĩa ũsu. Nyie ndi ũndũ ndeka no nĩtw'ĩke oka. Nyie ndi ũndũ, yani ndi ũndũ ndeka ngũteve ndokũvitha. Bora nĩ waete pesa. Vandũ ve biashara. Ai, no mĩtũkĩ mũno sana. We, waĩkonthecha. Na yu, isu nĩ ila si maũndũ twaĩlĩte kwĩka. No syĩndũ ila tũtaĩlĩte kwĩka nthĩnĩ wa business. Isu utaile katika business. One, ngũiye nĩ ila utaile kwĩka, wangu the same question. Ila utaile kwĩka. Ila waile kwĩka, yu nĩ ila utailĩte. Ila utaile kwĩka in business na kwĩa. One, nĩwaĩle kwĩthĩa wĩ katika business, wĩimanya kana nakwĩa mbesa ya biashara nĩ ya biashara kĩndũ kya mbee. Tũvalũkĩlaa kũ divert mbesa sya kyaũ, sya business. Andũ aingĩ mavalũkĩlaa vau. Kya kelĩ, kũola expense. Nũndũ ũtonya kwĩthĩa, for example, nĩngĩ tyo kũthũkaa, yu kwĩ mũndũ wĩ katika season ya December. Kwĩ mũndũ yu ũte kĩndũ ũkũmeki na season ĩsu ya December. For example, mũndũ ũla ũtesaa uniform, akata uniform January. Nũndũ school nĩ sya January, yu ailyĩ mana. Na nĩwĩvaa rent ya ngili 20 ya nduka. Na nĩwĩvaa nyũmba yake ya ngili 20, for example. Na syana syake siĩsaa. Wĩthĩ expense yake nĩ sya ngili 100. Na ngili 100 isu yu, mwai ũũ ndasyona. Waĩle kwĩkata ta mũndũ wa biashara. Waĩle kũmanya kana nĩwaĩle kũola expense. Kya mbee, ndwaĩle kwĩka kĩndũ kĩw'aa ta kĩte planned. Waĩle kwĩka kĩndũ wĩsĩ katika expense yaku, nũkũ afford mũno vatonyeka ndĩkaye business yaku. Ve andũ mavingũa biashara ĩka boom, ĩkausũa ki. Na mũndũ ũsu esa kwĩthĩa nde silingi, endesyo mbesa sya indi ata. Nĩ expense. If you don't, wekala maisha, wekala extravagant life, wekala maisha extravagant, ũkethĩa we nũkwenda, no tũkwenda show off. Nĩmwĩsĩ nĩtawa Meshack kana ninye mwene, for example, ndukeya, ũtesa spare sya ngalĩ, for example. Nĩwĩsĩ ninye nĩtawa Meshack kana nĩwĩsĩ nĩ nduka nene mũno Uganda, na nĩ mbesa. Wĩ vandũ, yĩsethĩa, syĩndũ ila ũkwĩka, wĩka to wĩka show off, kana wĩka, ndwenda valũka. Nyie, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, nyie ndi nthoni. Nyie ndi nthoni ya ũtwĩka, ũmũnthĩ ona ũkenda ũsuka. Nũndũ nĩ mbwa nĩsĩ binadamu nde ũseo. Andũ ala makũĩsaa maũkathĩĩaa mũno. Na nyie ũkangathĩĩa mũno, nyie ngana mũndũ angathĩĩa mũno. Na ndise wĩthĩe ngathĩĩa mũno angusye. Nĩ mbwa nene ũkethĩa nĩsĩ. Atonya mbwa ate ombendea. Nĩkĩ? Nũndũ mũndũ ũla ũtonya, mũndũ ũla ũtumaa ndũũ ũkethĩa nĩwaũkusya mũno, mũtũmĩe syĩndũ, yani mwĩkale maisha mate maku, na kũũvaka mũno sana, nĩwe wĩsaa kũuma. Aĩsaa kũuma ũ mũthenya, akaasya, "Anew'aa, nona kũitembea na ĩkalĩ nene." Na yuyu nĩ ũsu, ona nda afford kana ethi, nũmbelewa. Andũ asu makũuma, ona vai mũndũ binadamu nde ũseo, let me tell you the truth. Vai binadamu ũseo, Faith, ũmũnthĩ. Ũkũuma mũtongoi ũmũnthĩ. Ũuma vaa ũvĩtĩte, ona ve mũndũ ũnona ũkethya mũno, waĩlwa kwĩ kũu. Akaũkũlya, "Yu nĩ kyaũ?" So, for you to maintain yourself, you live your life, ĩla wĩsĩ kana no maintain standards syaku. Nyie nĩvoyaa ũu tu, Ngai nĩkala standards ila syakwa nĩkalaa. But ndiaĩle kala maisha ma mũndũ ũngĩ nũndũ Nĩngwenda kwonany'a nyie ta nĩ maisha maseo. Nũmbelewa? So in business we should, nĩtwaĩle kwĩkala maisha within the life that ĩkũfit, na ĩkũfit maisha ala ũkwata, achievement syaku. Ĩkala within the achievement ĩla ũkwata. Yeah. Aya, tũiendeea, kwĩ kĩndũ kĩtawa kũ take risk, kana risk takers. Andũ ala mena wia wa kwambĩĩa viasala, ũtonya ũma advice ata? Nũndũ amwe matonya kwĩtha mayasya, we, mwa nĩambĩĩa viasala wa kũ collapse. Mwa nĩambĩĩa kwĩkwe na kwĩkwe. Ũtonya ũtavya mũndũ ata a take risk ĩsu ambĩĩe biashara ũsu, etha ena wendi? Kwĩ amwe matena wendi, lakini mena wia, lakini kwĩ mũndũ na wendi, but ena wia. Yu, ndonya kwĩa mũndũ ũla ũte risk taker ti mũmanthi. For example, ve mwana friend wakwa tũsomaa na tũthũkũmaa nake. Ambĩa metewa vuloti Mũlolongo na ngili siana? 50. 5,000? 5,000? Mũlolongo ĩleta ĩkw'o. Masie Kũthũ nĩmatũvena. Maipai kĩndũ. Mwĩ Kũthũ nĩwatũvena, nĩwatũvena, nĩwatũvena. Na ũmũnthĩ, plot isu sya sima millions. No ũmũnthĩ onake, ũmũnthĩ, nde kamwe ona kakwasya, kaa kaĩ kakwana ata. For example, mũndũ ũte risk taker is not a business person, na mũndũ ũsu ndĩanaa. Mũndũ aĩle kũ take risk kabisa in business. Nũndũ, so long as nĩwa survey, it's good first to survey, na ũyĩmbwa wĩ ngoo nene. Noimanya kana, if I do this, maybe I'll try to. Kũu, nĩwaĩle, ũkethĩa ũtaisya vaasa, we nĩ vala ũkinyĩte, ndwĩsa kũvenga in business. Nũndũ ũtonya ũkanga, for example, twasye ata, twasye nyie yu nyie ndiũa machine sya mathangũ. Na uie machine sya mathangũ corona yoka nũndũ that time naĩ na operate ya, naĩ katika hotel industry. Na naĩ na churio kĩno. Na nĩ Uganda. Na Museveni wavinga. Na nĩwavinga nginya, yani twavingiwa biashara for enough 2 months twĩ nyũmba. Na from there yu twethĩa bado ndakavingwa. Museveni namenye miaka vakuvĩ 2 ũtavingwa. Na tũdipendeaa na tours. Na maikũka. Na yu ndũ ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka. Nĩw'o naisye nĩwa ĩthangũ ya, newa nĩwĩsĩ, ona nĩmeũthela Uganda. Nasya, "It's okay. Eka mathele." Ana na risk na nĩ machine sya mbesa mbingĩ. Na risk na machine. Kwa kwanza kwa tisho, kwanza kwaitwe motion yaenda kuban. Lakini ndiasyoke ĩtina. Mathangũ Uganda. Ndiasyoke ĩtina. Na sisi tunata mathangũ. Yo no muthema kavinga nyie na atongi syakwa. Unaona? Nime na atongi syakwa. So at the end of the day you have to take risk. Nĩwaĩle take risk. Pala wĩsĩ pano nĩvekũĩva. Vandũ wĩsĩ vekũĩva, take risk. Nĩmanya nyie, vandũ vaa ngavalika mwaka ũmwe, ngenda nakwatie vaita natũngaa namina kĩla kĩvo. Kũ take risk is very important. Na yu, katika andũ, ve mũndũ ũthĩnaa ũmũnthĩ, ayasya etele kũandĩkwa wĩa. Aji wekalile ũ asya, "Let me wait, nĩmanthĩawa wĩa, nĩmanthĩawa wĩa." Let me tell you, mũndũ ũla mũseo ũla ũmanthaa capital ya 10,000, akekĩa vandũ. Ũmũnthĩ Faith, ũkokĩla ũkembwa na ngili syaku 10. Na 10,000 isu syaku, ũyasya ũkaendaa vaya Kamũkũnji. Ũkawasya atũi, "Ii nĩkĩte." O for example, ũkeota kĩĩ nĩkĩte. Ũtonya Kamũkũnji kĩte o silingi 2,000. Na andũ ala meũta online meta 3,500. Na ũyu wasya atũi na four pairs of shoes. Na ũyũkĩla simũnĩ yaku, nũndũ andũ matindie simũnĩ mawĩte data. Nĩtũmĩa Faith ndimwĩa nĩna kĩatũ kĩno. Meshack nĩna kĩatũ kĩĩ. Nĩtwa three five. Imagine, aĩ ndũmina kyumwa ũtate siatũ ilĩ. Nĩwakwata ngili syaku siana? Ilĩ. For example, for example, for example. Na mũndũ ambĩaa au. Lakini yu ũtonya ona wanenga mũndũ. Na mũndũ ũsu ena thĩna, ũmũne ngili 20. Aikitwa kanisa mba imina mathĩna ala, na maithela. People should think about business. Nũndũ weekĩa kĩndũ weekĩu, na ũimanya kana ũikita kwĩyamini, na ũyĩlea, ũimanya, "I can look for market." Ũmũnthĩ, nĩngũmantha soko ya kĩno. Ona ve syĩndũ mbingĩ mũno. Ũkongama, ona ũkongama, yu mo TV ndya sikũkũ. TV ndya sikũkũ, andũ metwa malaa, malaa ma sikũkũ. Ũka season ĩĩ, ngaenda season ĩla yĩkw'o. Ve mwana ma Kampala wenda season ĩla yooka. Ũmũnthĩ ũyũ nĩyĩthĩa kwete tũpoti tũũ twa nini. Aũkĩthĩa ita sene nila syĩ mbalutia. Syĩtawa sene na Uganda syĩ mũyo mũno. And they are very expensive. Ivinda sene syoka iye syĩndũ nthĩ. Ayambona sene ne. Yani, aenda na season ĩla yĩkw'o. Nũndũ capital yake ti ya mbesa mbingĩ yo. Lakini o tũto tũnini, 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 tũnini. Mũndũ ndakesa ũkosa, ekosa kĩ? Ekosa kĩ? When you're in business, wĩthĩawa weteele. Wĩmbwa ve kĩndũ weteele, wĩthĩawa ve kĩndũ weteelete. So, at least, it's good ever to take risk. Na nũseo mũndũ kwĩthĩa esĩ in business. Business cannot go wrong. Na ĩla ũmanthaa wĩa, it is you, mũtongoi no biashara. Na wokie ũmantha wĩa mũtongoi, for example, ĩna idea ya mũndũ waisye kana take risk. Nĩvingũe TV Ũkamba, Masakũ. Ndesĩ kana ĩkashika, ndĩkashika. Aisye, "Let me try." Na nye, na kwa mũĩkĩĩo, I'll make sure that itashika. Na imeshika. Na yashika, andũ ta 50 kana 30 nĩmokie ũkũlya wĩa katika idea ya mũndũ ũsu. Onaku in your life, waĩle kwĩthĩa wĩ role model wa yourself, ũkethĩa nĩwĩsĩ, nyie ũmũnthĩ nĩĩka kĩndũ, angĩ mokonenya nĩ matethye. Nyie nĩkalaa Uganda, nĩ Mũkenya, but nĩ athũkũmi ma Uganda manthũkũmĩaa. Nĩkĩ? Kĩla nĩkaa makenda ĩka meka o kwakya, lakini isu nĩkĩ matenda ĩka? Iwe, nũndũ wa kũweta, ũu nĩvo ngwenda kũkũlya ĩ, business nĩ ya kĩla mũndũ? Is business for everybody? Like, oh, ve andũ talented ngalĩko ya business, ve angĩ mata make in business, kana business twasye. Ndonya kwasya ĩ, ndonya kwasya kwĩ andũ twasyaa mo me talent ya biashara. Kwĩ mũndũ nake ũtonya kũĩvĩka in business nũndũ wa bidii yake akaamua kwĩkĩa biashara. Na kwĩ mũndũ ũngĩ, nũsĩ andũ mombĩtwe tofauti. Ve mũndũ ũmũnthĩ ũsyaĩtwe wa atasũanĩa ũndũ ũũ ũte wa ũla ũĩ, kana atanenge, ateĩtwe sũanĩo na ũtasũanĩa. Ũsu ti wa biashara. Nũmbelewa? Kwĩ andũ matendaa kũsũanĩa outside the box. Ũtendaa ũsũanĩa ũtee wa kabox ka kĩla ũkwĩka. Kana o kĩla ũkwĩka kĩthaa kĩsũanĩa ndotheka nakyo ata. Yani, mũndũ ũtendaa ũnoa akili, biashara iko. Waĩle kwĩthĩa wĩ sure, wĩ ready kũthĩny'a akili yaku, nĩ kenda in business ĩ grow. Nĩngĩ, for example, nũvingũa biashara, na ũyamũka saa 2, na ũyĩ expect ũthũkũme, for example. Etha wĩ mwanu, na wĩ mwanu, wona ũtonya kũ manage biashara yaku, na we wĩ mwanu, we wĩ vata atoo. Nĩthukĩĩsye. Mũndũ nũnĩthĩaa kwĩlea nũndũ ndyaw'a ĩ. Mamwambĩaa, vai yanzo, inyakwa aĩ mũkalĩ mũno. Na akwĩtaa ĩmwe na akwĩta ya kelĩ, weethĩaa wĩ mũkũne. Na akwĩa, vai vandũ vaĩ too, vaĩ yanzo ya too, weew'a paya, nĩvo vakomaa mũndũ weetawa Meshack Mwingi. Mũno. For example, na aĩ nguma nũndũ wa andũ maseng'aa mũno. Nĩnaendete Kampala last week. Nĩnaendete family yakwa. Weekend isu ingĩ wena matoi. Tumie kũ Saturday wĩoo. Twavika Sunday. Nathũkũma Monday, Tuesday, Wednesday, nasyoka. Navika Thursday kũ. And I was driving. Navika vano kwakya, navika na kwĩ friend makwa maingũlya, "No wĩyendete?" Namakũlya, "Nĩkĩ?" "Ndũnathi ũkoma, nĩkĩ?" Navika, nĩna mũio ngwenda kuma nĩsyoke Kampala. Nĩna, yani navikie, wethĩa ndikoma, na navika kwakya. Nathi nathiũũka, nombany'a syĩndũ, nakũna, nesa ũkoma ya wĩthoo ndene nthĩ. Wona? So, lazima ujikatae tu, noimanya kana mwĩĩ ũũ tu, mwĩĩ ũũ, akwa nasya ĩtute tũkethĩa mĩĩ myeũ. Ĩla wĩ vau ĩũlũ wa nthĩ thũkũmĩthya, nĩ kenda wĩthĩe na kwĩkala maisha maseo. Ũnengewa mwĩ maisha maseo ala ũkwenda. Ti sasa. Na yu, ve saa waweta ĩũlũ wa corona. Kwa tavye, corona ina affect business ata? Nge corona affectie business mũno sana. Nyie personally na lose. Nyie nĩwetaa openly na nĩ another ndina gospel. Ndina gospel na club kĩnene mũno Uganda, nĩwetaa hotel, restaurant. Na twavingĩwa. Kĩlavu kyakwa kyaĩ worth almost 4 million. Na syoketa million 2. Na naĩvwa na installments. Naminie kũĩvwa ĩso yĩthei. Mbola, mbola, mbola. We lost. Corona yatwanangie biashara. Sorry. Corona ĩthũka naĩ na nduka sya Churio vakuvĩ itatũ. I had to close some. Nĩ kenda nũndũ rent ĩ mbingĩ. Na ĩvinda ya corona vai mũndũ waatũola rent kana akatwĩa mũikaĩve mwei ũno. Ta Uganda vai kĩndũ kyaĩkyo. Twaĩvaa kĩla kĩndũ kawaida. Corona nĩyatũaffectie biashara. Kwa andũ mavingie. Ve neighbor wakwa valũkũniwe nĩ stroke akw'a. Nĩkĩ rent ĩendee na kwĩtala na nũnenisye ma landlord. Athi akova. Ka biashara wavingũa na kaina kĩndũ na mwene mbesa nũkwetwa mwandũa. Alianguka tu, avalũka nũndũ, na vaa ena pressure. Ndena, yani, ona ndena hope ya maisha, hope ya iko. Kwa hiyo nĩtũ affect sana. But at least, nĩtũkavĩte. Kyu kyolile, Ngai atũthĩsye corona, nĩyathelile, na ithyĩ ene twethĩa twĩ thayũ. So, ilitũ affect sana. In business, ilitũ affect. Aya, nũndũ nĩona masaa maitũ maendee na ũthela ĩ. Kwa advice mũsyaĩĩsya wĩthĩwa in the verge of losing hope, ũkwona viasala syake itaendee nesa, nĩtũkwenda lose hope, nĩtũkwenda ũvinga, ũtonya mũ advice ata? Never lose hope in life, not even in business, in life. Na mũndũ athelaa athikwa. Mũndũ maisha make. Ĩla ũkwona mũndũ nokamũka wĩthethea mũndũ maisha kwa mwingĩ yu ũmũnthĩ, nde kĩndũ, nde kĩa kĩatũ kĩseo, ndũkantheke nũndũ ũnĩ ũkakomana nakwa ndwaĩte ngalĩ nzeo. Mũndũ athikwa, nĩw'o elo lose hope. Ĩkalaa wĩsĩ there's tomorrow. No yenda wĩyĩkĩa Ngai. No yĩkĩa Ngai, no yendeea Ngai ndethye. Na ĩndĩ ndũkũye Ngai aũtethye, ũte na idea, endeea na kũtata, tata maũndũ, tata maũndũ. Etha nĩ biashara yaku wĩnayo, endeea na wang'ano na biashara ĩsu. Mũndũ mũthenya ũmwe nĩwamũkaa, wĩw'a ũthĩwa ĩ. Ndũkalea ũthasi mũndũ ĩsĩ kĩla ũkũnwa. Nĩamũka kwakya. Ũtesaa ngatu, mũndũ akakwĩa na makunia ya nĩmo ma ngatu. Ũkesa ngatu, ũkamantha ma, iketha ndũikwati. In life, never. Vai kĩndũ kĩtwa kana mũndũ nũlusia, kana waĩle lose ni hope. Nyie ngakũtavya kĩndũ kĩmwe. Nyie ũmũnthĩ ona biashara yakwa ĩkatheeu, ndembeaa nĩkinyĩte na sya ũlũ. Ona tha nĩ bakona nthea yangi nditelemaa nyie. Nĩkĩ nũndũ nĩsĩ ngũkĩla. I'm very sure. Nĩtaamũka tu. Na nĩndilea kũkĩla nũndũ ĩvinda, ona Biblia nĩisye kwĩ mavinda. And let me tell you something. In business, ũketha naku kũna biashara ĩvwaa ũu, ndyaĩw'e. It is ever, yĩmbwaa no lazima biashara saingĩ ikathi nthĩ, ũkembwa na stress, mwa ndina sales, nĩna bills to pay. Ũũ nĩ ũngĩ ĩka boom. Nĩũkũlya nĩkĩ ndunia ĩtaa ũmbwa ĩmwe, ĩw'aa ũkũtona mũkĩtokolokela. Yakĩw'a wavika katolonĩ ũkamba ũng'ae yũu, wĩng'ae vu ũkatheea. Yu, nye ndunia yombiwe ũndũ maisha maĩle kwĩkala. Ũndũ ndunia yombiwe yekĩwa kĩĩma kĩtheeo, tambaralĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu, isyo life. Kũu ĩla weethĩwa nĩ mwethia ũsu wa kumĩsya weethĩa, biashara yaku yĩ nthĩ, kĩikakũũme, ũnĩ ũkookĩla. Ũsu e ũlũ nake akatheea. Aya, nĩwatũtavya ngewa ya kwĩtha nũwetie wĩ mwini. Kwa tũtavye ĩũlũ wa, kwa tetha ve mũndũ ũkwenda ũkwĩta ũkaina kyathĩnĩ syĩndũ ta isu. Ĩ, wathi ũkwatĩkana. Nĩnina, nĩnina. Wina syĩva? Na sya Ngai, nĩnina love song sya syathĩ. Na nĩngwatĩkanaa, nĩna YouTube channel kya Meshack Mwengei, nĩ Facebook ya Meshack Mwengei, na page nĩna account, Instagram nĩ Meshack Mwengei, na nĩ namba ya simũ. Kwoou ũkenda ũnenga ũkyathĩ, kũndũ kw'onthe ndũngosa. Na wĩna ĩ namba ya ĩ viasala ũtonya ũnengane? Ĩĩ, nĩ namba yakwa personal. Wĩtha, by the way, ona amwe no kwĩtha yu maasya nĩmona mentor wa ũma mentor in their businesses, menda kũ grow, no kwĩtha mayenda yu maũvikie, ve angĩ mekwenda mwine imwe collab. By the way, wĩna launch mĩtũkĩ kana wĩna wathi ũlecha mĩtũkĩ? Launch nakũnie. Namina nayo ndina yo kwĩa, ndina. Na ndwĩna wathi ũlecha mĩtũkĩ? Wathi nĩnaw'o ngũlecha mĩtũkĩ, nĩna shoot ya Friday. Kuna shoot by next week, ithela ngalecha wathi. Aya, nũnenga mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya namba ya simũ, maybe aũvikie, maybe ũthi syathĩnĩ, maybe mũkwatane in business, ũmavundĩsye, syĩndũ ta isu. Namba yakwa nĩ 0711 155 247. 011 155 247. Nĩ mũvea. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya timina ũkamilate side ya business, side ya wini. Ndonya kwasya mũsyaĩĩsya ĩkĩa vitii maũndũnĩ. Ken wa Maria nĩwe waisye ĩkĩa vitii maũndũnĩ. Maisha, ndũka lose hope in life. Kĩla wĩkaa, kwatĩlĩĩla kyokyo, ĩkĩa vitii, na Ngai ndaka disappoint. Yeah. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka kwĩthwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩla tũkwenda maũtao angĩ ma business, nĩona ĩtũkwĩta nũndũ neew'a me maseo na nĩkwatya mũsyaĩĩsya nake nĩweew'a ataĩka ũndũ vaĩlĩte. Naku mũsyaĩĩsya kwaku nĩ mũvea nũndũ wa kwendania naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nye nĩkwendea business kana maũtandĩthya ma kwaĩla. Etha wĩ mwini nĩkwendea wini wa kwaĩla. Na vala ĩndĩ weew'a ve mawekwe, tondũ mweni witũ watũtavya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndũka lose hope. Ve ũnĩ na ũnĩ wĩthĩwa wĩ tambarare kwaku. Na kĩla maũndũnĩ nĩkwendea ũseo na nthĩnĩ wa maũtandĩthya maku. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũkomana mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa ũiiti wa nesa. Mũtongoi TV.